Дякую. В нас запрацювала нова установа по залученню інвестицій до Одеси – грантовий офіс 5Т. Він займається пошуком іноземних та вітчизняних грантів для розвитку Одеси в 5 стратегічних напрямках. Детальніше про це сьогодні розкаже віце-мер Одеси Павло Вугельман. Павло, вітаю вас в редакції. Стало відомо, що найближчим часом в Одесі створюють нову установу для залучення інвестицій до Одеси. Вона буде називатися «Грантовий офіс Одеса 5Т». Розкажіть, що це таке? Добрый день, спасибо за приглашение. Действительно, Одесса сегодня полна инвестиций. Мы за прошлый год привлекли порядка 100 миллионов долларов инвестиций в экономику города. Что такое инвестиция? Это воздух для нашей экономики. В Одессе создана стратегия «Одесса 5Т». Это 5 основных направлений, по которым город планируется его развитие. Какие самые? Это транспорт, туризм, технологии, торговля и траст, довера, доверие. И в этих всех направлениях мы работаем уже несколько лет, разрабатываем ежегодно каталог приоритетных инвестиционных проектов, их презентуем на международном инвестиционном форуме, который уже будет в этом году проходить третий раз, и привлекаем инвесторов на тот или иной проект. Но сегодня мы большое внимание планируем уделить еще и грантовой составляющей. Мы сегодня подали грантовых заявок на сумму более чем 2,5 миллиарда евро. К сожалению, конечно, не везде мы побеждаем, но те проекты, в которых мы сегодня участвуем, это покупка троллейбусов, о которых вы знаете, это первый скоростной трамвай, проект «Север-Юг», как мы его ласково называем, «Одесское наземное метро». Очень большое внимание сегодня мэр уделяет вопросам энергоэффективности и экологии. Я так розумію, що ті проекти, які ви тільки що перелічили, це не гранти, а кредитні. Так, це кредитні, але відсоткова ставка дуже мала. Яка саме? По більшості проєктів це 2% річних. І 5 років – це льготний період, в рамках якого не потрібно платити жодних відсотків і тіло кредиту. Ось ви говорите, що ми можемо, по-перше, взяти кредит, наприклад, у Європейського Союзу, у Європейського банку реконструкції та розвитку, і платити відсоток. А можемо взяти грант, як планується в рамках роботи ось нового офісу. В яких фондах ви будете шукати ці гроші? Есть большое количество фондов. Это норвежские фонды, это фонды, которые созданы при так называемых DG, это некие такие министерства внутри Европейского Союза, Европейского парламента, в которые ежегодно по разным направлениям определяют так называемые колы. Это призыв к подаче заявок. Даже если страна и город, который участвует в заявке, не является членом Евросоюза, то можно заручиться партнерством с одним из городов-побратимов или городов-партнеров и подать совместную заявку. Таким образом, вот сегодня по проектам, экологическим проектам, мы подаем целый ряд заявок по берегозащите і ерозії ґрунтів. А які проекти вже реалізовані за рахунок саме грантів? Порядка 10 медицинських учреждень ми перевели освітлення на світодіодне. Это было сделано за счет грантов GIZ, а также мы получили льготный кредит под несколько процентов годовых, порядка 12 миллионов гривен, также на уличное освещение, на перевод его на энергоэффективное. Помимо того, от USAID мы получили грант на проведение 40 энергоаудитов бюджетных учреждений. Я так розумію, що зараз залучають інвестиції до міста департамент економіки міськради та агентство програм розвитку Одеси. Навіщо створювати ще третю установу і штучно роздувати ось таку бюрократичну систему? Да, діло в тому, що для того, щоб подавати іменно грантові, організація не повинна бути прибильною. Тобто, повинна бути неприбильна організація. І це основне требування іменно даних грантових заявок. А як
саме грантодавець зможе відслідкувати, як ці гроші були реалізовані на проєкті. На кожному етапі його реалізації він побачить кінцевий результат. Я веду до того, чи зможе він досконально побачити, а чи не прикарманив хтось ці грантові гроші, які я ще раз підкреслю, якщо я правильно зрозуміла, не потрібно буде повертати. Да, смотрите, дело в том, что давайте остановимся, что такое вот написание одной грантовой заявки. Это колоссальная работа, которая продолжается от 2,5 месяца до полугода. Это в первую очередь собирается вся аналитическая информация, готовятся документы, готовится технико-экономическое обоснование, готовится экономический прогноз и многое-многое другое. Чтобы вы понимали, среднее количество страниц одной грантовой заявки – это 300 страниц печатного текста. Очень тяжелые требования по составлению грантовой заявки. В связи с этим минимум 3 человека должно работать над одной грантовой заявкой. После этого идет так называемый первый кол, второй кол, то есть первый раунд рассмотрения заявки, второй раунд и третий – это уже подписание грантовой заявки. Компания или организация, которая получила этот грант, она должна отчитываться по данному гранту. В связи с этим, к этому очень большое внимание, к тому, чтобы мы соблюдали все те обязательства, которые город или коммунальное предприятие или коммунальное учреждение берет на себя. Поэтому нарушений в данном вопросе нет. И именно поэтому сегодня у нас есть такое развитие в данном направлении. А чи є у вас такий чорний лист грантодавців, від яких не можна брати гроші? Я розширю своє питання, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Наприклад, коли в Росії забороняли брати гроші від фонду Сороса, нібито через них намагалися підірвати конституційний лад. Є ряд організацій, які, звісно ж, ми не можемо подавати грантові заявки. Це в країну нашого сусіда. А во всем остальном мы не видим никаких ограничений. Мы подаем заявки во все возможные организации, в которых мы считаем, а у нас есть большой потенциал. Вот так сегодня, например, мы в одной из организаций подали заявку в культурной уже сфере. Речь идет о том, что на сегодняшний день у нас существует большое количество библиотек. Библиотеки довольно-таки, ну, скажем так, устарели, их инфраструктура. Сам я покажу, что так. Да. И в рамках этого мы подали заявку переоборудовать все данные библиотеки в современные хабы с интерактивными книгами, с компьютерами и сделать там коворкинг-пространство. Коли орієнтовно буде починатися робота грантового офісу? Вона вже почалася, і сьогодні ми говоримо лише о тому, що ми юридично приводимо в соответствие то, що сьогодні вже существує, і в потенціалі після проведення вже нашого очередного форуму інвестиційного ми будемо планувати увеличення штату, привлекати нових грамотних спеціалістів. Як саме реалізується робота грантового офісу? Я маю на увазі, де ви працюєте? Сколько людей на работе зараз? Вот очень хороший вопрос. Например, фонд JZ на протяжении 3 лет финансировал размещение офиса в самом престижном бизнес-центре в городе Одессе, где было создано 3 кабинета, в которых полностью финансировалось их там нахождение, оборудование, техника за счет средств JZ. Это який сам офис? В Польський спуск 11, кажется, адрес. Морський бізнес-центр, да, Буніна 10. Ви плануєте розширювати штат, які вимоги до кандидатів? Та як можна попасти на роботу туди? Ну, знання іноземних мов, аналітичний склад ума. А щодо зарплатні? Ну, зарплатня, коли ми кажемо про комунальне підприємство, вирішується директором, а коли ми кажемо про комунальну установу, то тут дещо складніше, бо є тарифікація відносно. Орієнтовно? Ну, орієнтовно до порядка 7 тисяч гривень. Куди направляти заявки? Заявки можна відправляти, у нас є сайт, це odessa5.com, на якому, в принципі, є вся інформація і контактні дані агентства. І ще одне питання наостанок. Ви принесли дещо, можливо, ви хочете розказати та показати, що це і яке має відношення до інвестицій. Дякую велике. Тут, знаєте, як кажуть, той, хто пам'ятає свою історію, у того є майбутнє. И это
документ 1880 года, и первая облигация выпущена городом Одессы на приобретение трамваев. Речь идет о 10 тысячах облигаций по 500 франков, и вот такой вот исторический документ попал. Да, вы взяли такие раритеты? В коллекционном магазине, в архивах города. У нас есть каждое лето такой приток воздуха, приток денег, приток в экономику города. Это действительно очень хороший сигнал для всех тех, кто хочет зарабатывать, для тех, кто хочет развиваться. У нас работают очень хорошо социальные все институты, поэтому экономика догоняет, опережает и делает все возможное для того, чтобы жизнь в городе была лучше, краше. И мы помним свою історію і уверенно йдемо в будущее. Влад, дуже дякую за цікаву розмову і дякую, що сьогодні дуже прийшли дякую. До редакції. Дякую. Дякую. Ви дивилися редакцію, і сьогодні в гості до нас завітав віце-мер Одеси Павло Вугельман. В студії була Вероніка Нікітіна. До зустрічі. Редакція.